بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Даьла къахетамца тахан юха вӀашагӀкхийттад вай тасаввуф дарс деша. Вай деша Илисха-Юртара Хьажий жай да. Илисха-Юртара Хьажас, Дала къайле цӀена йолда цун, белгалдаь долаш дола цхьацца хӀамаш, цун къамаьлаш, уж маӀан деш, дешаргда вай Даьла къахетамца. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيضا قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره العزيز. Дала ше еза йола, къайле цӀена йола Илисха-Юртара Хьажас аьннад: اثنان, шиъ вувц аз шоана, ши саг вувц аз шоана, йоах устазас. يدخل أحدهما الجنة بسهولة. Царех цаӀ атта ялсмале гӀоргволаш ва шоана. Из фу яхар да? Из фу яхар да? أي من غير عمل متعب. Ший дегӀ кӀалдуташ, ше оттавеш дукха Ӏамал яь а воацаш. Из мишта хул? Из оттавеш йола Ӏамал я бийсаш дийна еш, ламаз дерца, масала. Дийнахьа марха кхабарца, суннат марха. Дукха Даьла хьехавеш мажлисашка вагӀарца, зикре латтарца саго шийна дукха къахьегар да из. Из дукха къахьийга а воацаш, атта ялсмале водаш вола цаӀ ва царех, йоах устазас. ويدخل أحدهما النار بسهولة. ШоллагӀвар атта жожагӀате гӀоргволаш ва. أي بشيء يسير في اعتقاده. Цун дог тешаргахьа чудаьнна дола, цхьа кӀезига дола хӀама бахьан долаш. وهو عند الله عظيم. ХӀаьта а цун из кӀезига дале а, Далла гарга-м чӀоагӀа доккха хӀама да из, Далла гарга-м чӀоагӀа ийрча хӀама да из. Цун дог тешаргахьа чудаьнна долаш дола хӀама, йоах. فالأول, из хьалхара вар вий, атта ялсмале гӀоргволаш вар. هو الذي يحب المساكين الذين يجتمعون لذكري. Укх чаккхача зикара вӀашкабетталуш болаш бола миска нах дукха безаш волаш вола бусалба саг ва из. ولا يخالطهم. Царех дӀаувш, царца цу зикре латташ вац из. Царца лелаш вац из цу зикре. لعدم كونه منهم, ше царех воацандаь. Ше царех воацандаь. Царца цхьана цу мажлисашка, цу чаккхача зикара мажлисашка вӀашкабетталуш, царца латташ вац из. ХӀаьта уж дукха безаш ва из. Из ва атта ялсмале гӀоргволаш вар, йоах устазас. فيدخل الجنة بسببه. Из бахьан долаш водаш ва из, йоах, атта ялсмале. والثاني, хӀаьта шоллагӀвар вий, атта жожагӀате гӀоргволаш вар. فهو العالم الذي أفنى عمره في تعلم العلم. Ӏилма Ӏомадаргахьа ший ха дӀаяхийта вола Ӏалам саг ва. غير أنه يخوض في الكلام بطعن المساكين الذين يجتمعون لذكري في الليل والنهار. ХӀаьта цунгахьа дола гӀалат фуд аьлча, из товра بشيء يسير في اعتقاده, цун дег чухьа, цун тешаргахьа чудаьнна долаш дола кӀезига дола хӀама дий, из малагӀа да аьлча, укх чаккхача зикара дийнахьа, бийсанна е чаккхача зикара де вӀашкабетталуш бола миска нах ийрча боахаш, царна Ӏоттар еш, уж во бувцаш дола къамаьлагахьа чувулаш ва из, соввулаш ва из. Из Ӏалам саг. فيدخل النار بسببه. Из бахьан долаш атта жожагӀате водаш ва из, йоах устазас, Дала къайле цӀена йолда цун. Укхаза чакхдаьлар устаза из къамаьл, уж ши саг бувцаш дола къамаьл. Устаза укхаза белгалвир ши саг, царех цаӀ атта ялсмале гӀоргва, йоах устаза. Бахьан, фу бахьан да? Чаккхача зикара вӀашкабетталуш болаш бола миска нах, бусалба нах дукха безаш ва из. Из Даьла хьехаве, АллахӀ вазве, АллахӀ хьехаве, уж вӀашкабетталар бахьан долаш. Из дукха деза цунна, из бахьанца Дала ше хьехаве вӀашкабетталуш бола нах дукха безандаь, ялсмале вогӀийт из атта. ШоллагӀвар атта жожагӀате вода, из малав, Ӏилма да цунгахьа, дийша ва из, хӀаьта а е Даьла хьехаве вӀашкабетталуш болаш бола чаккхача зикара нах бий, уж во бувцаргахьа соввулаш ва из, يخوض яхар фуд аьлча, майра, майра, юха хьожаш воацаш, цхьа хӀаман чувалар ва из. ХӀанз чувулаш ва из. Майра царна Ӏоттар е цу чаккхача зикара отташ болча наха. Уж во бувца къамаьлаш дий, майра чувоалаш ва из. Из дий майра из къамаьл деш ва из. Уж мув бувцаргахьа, царна оттар яргахьа. Из хӀама бахьан долаш, атта жожагӀате вода из, йоах устаза. ТӀаккха, ер къамаьл, ма цхьаволчо ала тарлу, ай шариӀате диллача, жайнашкахь диллача, Къуръангахь диллача, хьадисагахь диллача, иштта хила йиш йий из аьнна, ала тарлу лаций? Иштта да из. Вай из хьан жайнашкахь диллача, Къуръан, суннат вай из дуле, иштта да из. ХӀана аьлча, тасаввуф Ӏилма, фикъхӀ Ӏилма, Ӏакъидат Ӏилма, кхо Ӏилма да, кхо бух ба укх дина, кхо болх-м ба. Иман, ислам, ихьсан, иман белгалъеш тавхьид Ӏилма, ислам белгалъеш фикъхӀ Ӏилма да, ихьсан макъам белгалъеш тасаввуф Ӏилма да. Кхо Ӏилма да. ХӀара Ӏилман ший мужтахӀидаш ба. Ӏакъидат Ӏилман ший мутакаллиминаш а мужтахӀидаш ба, фикъхӀ Ӏилман ший фукъахӀаш, факъихӀаш а ба, мужтахӀидинаш ба, тасаввуф Ӏилман ший муршидаш, устазаш оалаш бола мужтахӀидаш ба. ХӀара вар ший Ӏилман да ва, ший Ӏилма Даьла Элчангара ирс ийца ва. Ирс яхар фуд, наследство пайхамарагара ийца ва, пайхамара ший сахьихь долча хьадиса чухь: «العلماء ورثة الأنبياء», аьнна, Ӏаламнах пайхамарагара ирс ийца ба шоана. ТӀаккха хӀарано ший-ший Ӏилма ийцад, Даьла Элчангара ирс кхаьчад цунна. Цхьачарна Ӏакъидат, цхьачарна фикъхӀ, цхьачарна тасаввуф. ТӀаккха хӀанз вай дувцаш дола чехка зикар вай тасаввуф Ӏилман мизан диллача, тасаввуф Ӏилма чу пайхамарагара ӀойоагӀаш ши манхӀаж я. МанхӀаж джахӀри я, манхӀаж хафи я. МанхӀаж джахӀрех тахан вай цох къадари тӀарикъат оал вай меттала. МанхӀаж хафи чугӀа тахан вай накъшбанди тӀарикъат оал вай цох. Иштта оал из вай хӀанз. ХӀаьта ший цогӀар ма яра ший бух яр цун цӀи хьаийцача, манхӀажул хафи оал цох, укхунна манхӀажул джахӀри оал. Пайхамара заманга денз ӀодоагӀаш денз тасаввуф Ӏилман муршидаш бола, устазаш болча наха манхӀаж джахӀри цар яле, чехка зикар дер долаш хиннад, манхӀажул хафи яле, царна юкъе хиннадац. Тахан накъшбанди оалачарна юкъе хиннадац. Цар шоай манхӀаж я из. Шоай никъ ба из, сага тазкият деш, ихьсан макъаме дӀакхоачавеш. ХӀаьта цу шинна манхӀажа чу болаш болча устазашка, хафи манхӀажачарга, мужтахӀидашка, джахӀричарга хаьттача, чехка зикар де мегаргдий аьлча, ший манхӀажа ахӀл бий, джахӀри бараш бий, цар дакъа да из оал. Цар мегаш да, цар дакъа да из. ХӀаьта хафи манхӀажий дакъа дац. Хафи манхӀаж яхар фуд, тахан вай накъшбанди оал. Цар дакъа дац из, джахӀри манхӀажий дакъа да из чехка зикар дер. Афганистане ду, ер Пакистане ду, Ираке ду, африкански цхьацца йолаш йола мехкашка, Марокко, Судан, цигаш ду, Албани ду, дукха мехкашка джахӀри манхӀаж мел латтача, Турци ду, чехка зикараш долаш да, шоай устазаш денача беса, цар цига болча устазаша хьийхача беса, иштта хьадена да из царна юкъе. Из тасаввуф Ӏилман мужтахӀидий жоп да. Цар массанеца йоах, хафичар йоах, джахӀричар йоах, мегаш да йоах. Но хафичар манхӀаж йоацандаь из леладац, цар шоай никъ лелабу, джахӀричар шоай манхӀаж йоландаь шоай никъ лелабу. ТӀаккха вай аьлар, кхо Ӏилма да, шоллагӀдар фикъхӀ Ӏилма аьлар вай. ФикъхӀ Ӏилман мужтахӀидашка вай из хаьттача, цох оал дегӀа маьженаш хьеяр Даьла хьоахаваргахьа мегаш дий аьлча, цар лоӀаме волаши, лоӀаме воацаши ях Ӏа аьнна, шин тайпара дийкъад из. ЛоӀаме воацаш чехка зикар, то есть Даьла хьоахаваргахьа, саго маьженаш хьееш Даьла хьоахавар, таваджуд вай оале цох, кхы йолаш йола вай цох цӀи йоаккхе, маьженаш хьееш Даьла хьоахавар, лоӀаме воацаш шокъаена оале вай, шокъаена, мегаш да йоах массанеца. Мел болча мужтахӀидаша мегаш да йоах, шокъаеча мегаш да. ХӀана аьлча, из саго ший маьженаш доал ца деш дола, Даьла везар совгӀа, чам совгӀа баьнна хьал да, цу хана мегаш да йоах. ТӀаккха шокъа ца еча фукъахӀай мужтахӀидина шин даькъе бекъабеннаб. Цхьаннера шокъа енна воацаш ший лоӀаме чехка зикар дер нийса да, цхьаккха харцо йолаш дац, шариӀате бух болаш да, шариӀате Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун заман чухь цу Хьабаше мехкара хьабаьхкача асхьабаша цун маьждига чухь даь долаш дола из, цар Даьла хьоахавар дий, из Даьла хьоахавар да, из Пайхамара могадаь да, из бух болаш да аьнна, цхьан мужтахӀидинаша цхьаккха шеко йоацаш могадаь Ӏодилла да, вокх мужтахӀидинаша мегац аьнна да. Цигача иджмаӀ дац. ИджмаӀ фуд? Пайхамара уммата барт сацабац, из мегаргдац аьнна. Барт сацабац, из хаьдда де деза аьнна. Цхьаннера, цхьан Ӏаламнаха, фикъхӀ Ӏилман Ӏаламнаха цхьаннера мегаргда, бух болаш да аьнна, вокхар мегаргдац аьнна. ТӀаккха хӀанз вай укх къамаьлага дерза вай устаза, цунна майрра из чехка зикар дечарна таӀан яхар Ӏоттар яр да из, уж бӀеха бувцар да из, уж мо ийрча боахаш къамаьл дар да из. Из къамаьл дар атта жожагӀате гӀоргва йоах устаза. ТӀаккха из аьлар вай, из шариӀате диллача фу аргдар цох аьнна, тахан вай хаттар оттаде, шариӀате диллача из къамаьл е бух болаш да. ХӀана аьлча цу шариӀатера Ӏаламнаха мегаргда аьнна хилча, дукхагӀчар, кӀезигагӀчар мегаргдац аьнна хилча, из мегаргда аьнна долаш дола хӀама, из хьадеш болаш бола бусалба нах бий, да волаш ба уж. МуджтахӀид да ва цар. Цу муджтахӀида тӀехьа ваьза ба уж. А пайхамара аьннад, муджтахӀида из иджтихӀад дича, из бакъ ва аьннад, мича беса вале. Нагахьа санна из гӀалат ваьнна, иджтихӀадага гӀалат ваьнна хуле, из гӀалат ваьнна ва из, Дала цхьа маьл язбу цунна аьннад. ГӀалат ваьнна ца хуле, ши маьл язбу цунна цох аьннад. А тӀехьабаьзачарна из гӀалат ваьнна вале, ваьнна веце, шоай тӀехьабазара маьл болаш ба аьннад. Царна цхьаккха царга хоаттадолаш хӀама дац аьннад. ТӀаккха муджтахӀидинаша даь иджтихӀад да, цар мегаргда аьнна хӀама да, тахан дийша волаш вола саго цар, аз бувцаш муджтахӀидаш фикъхӀа муджтахӀидинаш ба, аз бувцаш тасаввуф бац, тасаввуф массанеца мегаргда аьннад. ЖахӀари зикар, то есть чехка зикар, мичча беса ший устазо денаш, тахан вай Хьажас денар вайцига да, кхыча устазас денар Афганистанца шоай устазас, дачар, хӀара мехка шоай болчар шоай устазас аьннар хьадеш ба. ТӀаккха цар массанеца мегаргда аьннад, укх фикъхӀачар мегаргда из аьнна долаш, бух болаш, саца долаш, пайхамаргара ӀодоагӀаш санад долаш, пайхамаргара ӀойоагӀаш ижазат йолаш бола муджтахӀидинаш могадаь долаш дола хӀама тахан из деш боахкаш болаш бола е нах аз бӀеха бой, аз дийша саго уж бӀеха бой, со уж, из саг нах бӀеха беш вац со, шариӀат бӀеха деш ва со. ХӀана аьлча муджтахӀидинаш латт из могадаь, пайхамаргара зӀанарах ӀобоагӀаш ба уж, хӀара вар дӀавувца да а ва, хӀарачунна е ва са шайх аьнна пӀелг дӀатӀахьокха овлияъ волаш вола шайхаш болаш ба, цунна ший шайх ва, цунна ший шайх ва, цунна шайх табиӀин а ва, цунна шайх асхьабаш ва, асхьабий шайх пайхамар ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший санад долаш ӀобоагӀаш ба. Ер цу Ӏалам саго бӀехвеча хана, цо бӀехвер из мел йолаш йола зӀамига цо бӀехъяр. Уж мел болаш бола овлияаш ба цо бӀехбераш. ХӀа, муджтахӀид овлияах мара хилац. ШафиӀи, Навави хилац, ГӀазали, СуютӀи хилац, уж берригаш а овлияаш хиннаб уж. ХӀана аьлча овлияах мара иджтихӀад даржа дӀакхачац. Овлияъ воаца сага дӀакхача са дац цига. Низ бац цун. ХӀана аьлча иблисо дӀакхачадац из. Из иблисех цӀенвенна тазкият даь ваьлча мара магац цун иджтихӀаде дӀакхача. ТӀаккха цо ераш бӀехберца, уж берригаш бӀехбу цо, цудухьа вода из атта жожагӀате. ХӀана аьлча дин да цо бӀехдер. Дин да цо ийрча доаккхар. Из могадаь мел волаш бола сага йодаш я из Ӏоттар, укхунна еш йола Ӏоттар. ХӀана аьлча укхо ше вӀашагӀделла, Ӏа Ӏайха вӀашагӀделла, цо ше вӀашагӀделла мичад из мурдаш из деш долаш йола чехка зикар. Турцерчар дой, гӀалгӀай, нохчий мурдаш дой, Афганистаний мурдаш дой, цар вӀашагӀделла дац из. Царна устазас денад из, устаза: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Устаза, овлияа инкарло яр Далла са моастагӀа ва йоах. ТӀаккха из Ӏалам саг майра царна уж бӀехбеш, къамаьл деш волаш вола из Ӏалам саг Даьла моастагӀа хул из. ХӀана аьлча овлияъ ва цо бӀехвер. Овлияъ болх ба цо инкарло яр. Тахан, масала, вайцига латташ дар хьаэца вай кхыча мехкашка, вайна хьашт дац дувца. Тахан вайцига, масала, Даьда хиннарг ховш да. Деций, масала, Илисха-Юртара Хьажа хиннарг ховш да, ГӀаьз-Хьажа хиннарг ховш да, Тошух-Хьажа хиннарг ховш да, мутаватир долаш да из. Мутаватир эггара кӀоарга, эггара цӀена, эггара чӀоагӀа долаш дола бух бола къамаьл оал шариӀате. Мутаватир долаш. Илисха-Юртара Хьажас е чехка зикар денарг мутаватир дарже долаш ховш да массанахьа. Массанена ховш да из. Вирдах болчарна хов из, укх вирдах боацачарна хов из, дин долчарна хов из, атеисташта хов из, комментарий Ӏадалчарна хов из, массанахьа яздаь, массанахьа долаш да из. Хьадена да из. Мутаватир долаш овлияъ из тешаме хьадена долаш дола хӀама аз тахан инкарло еш хилча, со Дала вай пайхамарга дӀаала хьай умматага са овлияашта инкарло яр са моастагӀа ва, аз цунна тӀом кхайкабу аьнна сахьихь долаш дола хьадиса чу, пайхамарга цо хьакхайкабаь болаш бола из кхерам бий, цунна духьал ваьнна хул со. ТӀаккха атта жожагӀате ца вахача воалий со? Атта жожагӀате ца вахача, атта ялсмале мишта вода со? Из мел долаш да, хӀанз вай Ӏамал дийцача долча хӀамах моастагӀа хинна со духьал ваьнна дӀаэттача, шайтӀа оагӀув лаьца овлияашта моастагӀа хинна, пайхамара моастагӀа хул со овлияашта моастагӀа хилара. Далла моастагӀа хул со овлияашта моастагӀа хилара. ТӀаккха мича гӀоргва со, кхы Даьла моастагӀа ялсмале ваха йиш мичай? Даьла моастагӀий моттиг жожагӀате мара йий. Вот иштта бух болаш да из. То есть устазаша шоашкара аьнна дац из. ШариӀате бух ба цун. والحمد لله رب العالمين.